Buenas tardes, soy Carolina Manrique, cirujano dentista y especialista en trastornos temporomandibulares y dolor orofacial. Y hoy les vengo a hablar un poco del bruxismo, partiendo por qué es el bruxismo, ya que es una causa muy común de consulta. El bruxismo se define como una actividad muscular masticatoria que puede acompañarse de rechinamiento dentario o de movimientos mandibulares y que puede realizarse durante el día y la noche. Este ciclo circadiano que marca el bruxismo tiene consecuencias distintas, tiene etiologías distintas o causas distintas y por ende tratamientos distintos. El bruxismo en términos generales es una entidad multifactorial que básicamente es un comportamiento en una persona y no constituye una patología en sí. Eso no quiere decir de que no tenga consecuencias negativas a nivel oral. Puede producir dolor, puede producir desgastes dentarios, puede producir dolor de cabeza y así un sinfín de consecuencias. Por lo tanto, requiere de una exhaustiva evaluación, anamnesis por parte del especialista para poder adecuar la mejor terapia para usted. Me puede encontrar para cualquier consulta en la sucursal de San Bernardo y de Providencia.